Bendiciones, bendiciones. Aquí tenemos la Equinox. Mire, esas son las bujías. Ay, no logro enfocar bien. Ven, ayúdame, le se me mostrar la bujía. Ayúdame, agarra el teléfono. Agarra el teléfono. Miren la bujía de la Equinox. Así se ven así. Miren cómo están rotas. Miren el electrodo de adentro. Miren el electrodo de adentro cómo está. Roto. Miren adentro cómo está. ¿Tú ves? Roto. Amerita reemplazar bujías. Miren las demás. Hay dos que están así. Primero hay que hacerle un mantenimiento de bujía. Antes de todo, miren, esta es otra bujía. Miren, ahí muestro en el video y muestro aquí. ¿Te ves? Esas son de los dos cilindros que estaban fallando. ¿Te ves? Las otras están más enteras. Miren. ¿Te ves? Las otras dos bujías están más enteras. Miren, esas están enteras. ¿Sí? Lo primero que procede es hacerle su mantenimiento de bujía y probar la guagua con Dios delante. Eso es lo que procede. Ustedes saben. Bendiciones, bendiciones y queden con Dios.